Executive Engineer Agriculture asai hem angkang kapangthir asai kedeng. Diphu Manja KCS Zone atum pen Zonal Festival kepado ponji adim kapangthir asai kedeng. Kardom, neli Karbi Birta thanbang, Sami Durmi Beypi. Non archiktha birta angton pen. Paipai niphai 10 arni adap porphai 8 ra achitim apor malom pen Executive Engineer Agriculture Diphu along sai hem angkang pen danglok tovar kapangthir asai dengpon. Executive Engineer Ramsing Hanse pen kejapon asai along EM Amar Tisso ta sai amo keklembom ahut chetongdun. Kedamtang apor ahut seta sai ahem along kedo kethak kapangthirjir pen kedoji aphan lapuson asai dengponbomlo. Lapen non porphai 10 apor an kapangthir asai keklem abang ingtonponsi puthot kai ateng sai hem along sai amo keklem kedamthuji aphan damthupo pusi Executive Engineer Ramsing Hanse pen lamthe jaipon. 15 August উপলক্ষে আমি যি কৃষি বিভাগ, কৃষি অভিযান্ত্ৰিক কাৰ্যালয়ৰ ফালৰ পৰা আমি চাফা অভিযান আয়োজন কৰা হৈছে। আৰু আপুনি সেইটো আমি আগৰ পৰা চলি অহা নিয়ম নীতিৰ মাজতে আমি যিটো চৰকাৰ নিৰ্দেশত আৰু আমি যিটো অফিচৰ ষ্টাফ, যাতে আমি অফিচখন সদায় চাফ চিকুণকৈ ৰাখিব লাগে। Paipai niphai 11 arni adap porphai 10 apor pen Manja Dengrali aklam along aningkanvang ason thakthak Zonal Festival kepado ponji aphan lapen ruptalin kechok aningkan karchoji aphan chesik chedang pontanglo. Kevangji Chiti niphai 27 pen Zonal Festival lapen ruptalin kechok karchoji aphan Manja Dengrali aklam along Diphu Manja KCS Zone atum pen chesik chedang ponbomtanglo. Lapen Zonal Festival kebiji adim setame kepangthir asai setame pangchengponsi kenangsot asai anta keklem kedamji aphan sai dengponbomlo. Reception Committee lapen Zonal Committee atum chelangpet pen ruptalin kechok aningkan lapen Zonal Festival kepadoji aphan kepangthir asai setame klempon. Bangso asai along kachetongdun RC amaiphu Hemari Teron, RC kongchunbang Mohon Killing lapen Zonal Committee amaiphu Manesor Killing, hamphang asong pen KSA Inglongphong Manja Branch, KSDO Manja Bazar Committee atum cherap chetodun. Karbi Anglong MP Biren Singh Engti Festival kebiji aphan longle kepi pen dimklong kechak apot Diphu Manja KCS Zone lapen Reception Committee atum pen karcho alamthe pajirpon. Korte Mohon Killing aphan secretary piponlo, lasi kaprek angdeng angdeng nelitum angdeng do-an chebak ponsi nelitum pini kechengsi ladak ruptalin asengkan kepachun pon thekji aphan Manja along kepachun pon thekji aphan pini nelitum rat pen kam keklem ponlo. Kam keklem pangchenglo labangso aklam along. Labangso a festival mate arong aje abangke aphrang nangkechengsi, nangkecheng sitame 1992 aningkan dak Manja along block a-field alongsi katalon poncheng si pining 25 angdeng nangkepleng sitame nelitum ha kecheng adim asonsi la Manja kang along abang dak Manja kang Dengrali aklam along abangsi nelitum chepachek pon-iklo. Howraghat PHE Division pen kaparlo Samelangso Water Supply Scheme asai kam pen kelang kepangkre ajak rat atum aphan kepangthirjir kemesen alang pini arni anta pi pajirpon thekthelang. Labangso lang angkro 2017 aningkan an nanglerok aphi setame lang archim archam anta kavedet ajok Samelangso arat atum kejun alang aphan katora thetanlo pusi rat atum pen birta pachinipon. Anparta rat atum pen kepachinipon ateng ke bangso WSS non an setame sai keklem patangpon pamemelang lapen kejun alang kepipon thekji kali, lang kepaliponji apipe haihui setame selamponpesi pipe pakoiroirailo. WSS pen Samelangso arat aphan mathaponsi scheme piponlo, bonsitame kaselam pipon patang pamemedet ajok rat atum kejun alang avarsai longledetlo. Lapen Samelangso arat atum pini arni anta langroi langjeng alangsi junnangbomlang pusi rat atum pen KAT News Channel apherangke Robin Bey kahumridam ahut pachinidun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Akashvani Classes Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LTRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480, Karbi Anglong, Assam. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. PWD asai kam pen kapangdakpon ateng ke non kacheleng Vomsi Longnijan pen Chokihola BBDC Road atovar chesemet pen Sangti Arlong keroi ajok kacheleng atovar hingno laplo. Lasi tovar ingkirponpo pusi pherangke atum pen pachinipon. Kedamtang penang an aningkan penlo tovar kehingno pen akimi tovar kaselam ponthu. Bonsitame Sangti Arlong lapen akaprek kaprek kesan kepon ardi kedo mate heavy loaded kepon bom tangka kepalong kepa-ongji pu amat tovar pahingno pon-etlo. Lasi nonke ton 12 ansi Sangti haihui pon longchotji pusi PWD ahin pen hukum piponlo. Lapen ake-ong jongsi pon pulote nep pon nangkokpo pusi pherangke atum aphan pachinipon anparta Paipai niphai 11 arni pen kangkir padoponpo pusi pachinipon. Bokajan Town Committee atum nonpu anta Integrity Housing Slum Development Project upgradation aphan ahem kekimpi pini arni anta patangtedet pusi rat atum pen akoi kevan. Kedamtang 2010-11 aningkan Central Scheme pen prai kuti kethom sose atangka panongsi Bokajan Town Committee aphan pajirlo. Bokajan Town Committee Ward nong 1 pen Ward nong 7 an pangrumpet hum suri isi sose IHSDP upgradation ahem kekimpiji aphan amen a-list dolo. First phase lapen second phase atangka tame Bokajan SBI Bank along nanglo si bikoklo. Kamanghumeme alam abangke laso ahem kekimji aphan tangka nangkele pen kedokok aphi anta pini arni an 2017 an keplengtangdet aphi anta Bokajan Town Committee atum kopi apotsi laso ahem kekimpiji aphan kengkam chejorjedet ma. Lasi kelongdun atum karju alamthe chethan renti. Keduk kelak atangka pen BTC atum rat aphan kechongthoi-i pusi akoipi. Athe latum kedamtang pen pini arni an laso atangka bank along bikoksi alik cho-en bomsi rat atum aphan chongthoi bomlo. Lasi laso along arpu kedo Deputy Director Town and Committee Planning Ruben Ronghang lapen Council pen kepalangdun toi abangphu Executive Member Town and Country Planning Engineer Nipu Dutta atum kachomatha kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum kelangdunding ma puta karju pedopon. Lasi lason asai kedo atum aphan tarlip peme ra asai kedo atum aphan kangsai pado nangji puta hem kelongdun atum pen ningje renti. Lasi non kangni BJP Parivartan agov atum lahai along langchari pen puthot rat atum avarsai kachelongthuji aphan alam ta nangchethandun. Birta abang ke lapu-an si kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.